Sino ba palangga ni mama na yon? Yung matapang na dog na yon, na brown eyes. Wow, ang pogi-pogi mo naman, bebe. Ano? Ano, busog na? Busog na naman yung tummy na yan. Ha? Ha? Busog ka na naman. Oh, ano na naman ang... Ano mo na naman, daing na naman mamaya. Ha? Oh, kiss naman si mama naman, bebe. Kiss naman. Oh, appear na tayo. Appear na. Pakita mo sa kanila marunong ka mag-appear. Ha? Shiro. Shiro, appear na ba? Appear mo ba itong baby namin? Oh, appear na yung turo ko sa'yo. Appear. Ayan, yung gano'n na yung appear. Oh, yung, sige na, pakita mo sila. Sige na. Oh, appear. Appear na. Appear. Ay, wait na ni mama. Oh, appear na, baby. Appear na, baby namin pogi. Oh, sige na, appear na. Oh, appear. Appear na. Ganun, oh. Yung turo sa'yo yung appear. Ay, nako, tamad. Pagkatapos kumain, tamad yung... Oh, appear na. Appear. Wow, very good naman. Very good naman yun. Pogi na yun.